yn y drefn nes i, so mae yna bore da. Di hwn yn gweithio, Gwydion? Gret, briliant. Braf iawn cael eich gweld chi a bod yma hefo chi bore yma. Maen nhw'n deud getio apologies in early. Dwi byth fel arfer yn siarad am ddim llai na 50 munud. Felly, os da ni'n cyrraedd fanno, da chi'n gwybod pam, ond mi ai drio bod yn mor gryno ac mor gynnas a phosib bore yma. O ran cyhoeddiadau yr wythnos, mae'n gwrdd am 5 ar Zoom heno yma. Mae'n gwrdd gweddi nos Ferchar ac wedyn nos Wener. Dyma ni'n wythnos ola yn clybia ni am yr haf, clwb cyffro a selar ac wedyn mae'n doriad drost yr ha. A dwi'n meddwl na dyna ni, does na ddim cyhoeddiadau eraill dwi ddim yn meddwl. Reit, a cyn i ni gychwyn yn addoliad, byddwn ni droi yr arglwydd mewn gweddi. Arglwydd, da ni'n diolch bod ni'n cael dod yma bore yma, arglwydd, da ni'n diolch am dy air di. A da ni'n diolch am Iesu Grist. Da ni'n diolch am ei waith ond yn cymodi ni hefo chdi, arglwydd. Da ni'n gofyn y fydd i di yn helpu ni ddeall yr hyn yma gyda dy air di i ddeud a'i ddysgu i ni bore yma. Da ni'n gofyn hefyd, arglwydd, y fydd i di'n cynnesu yn calonna ni, os oes angen, yn herio ni, arglwydd, ac fi fwy na neb arall, arglwydd, dwi'n gofyn yn ei di wneud hynny, ac arglwydd, da ni'n gofyn y fydd yn addoliad ni, yn dy gyrraedd di, arglwydd, ac yn dy blesio di, arglwydd. Felly, bydd hefo ni, da ni'n cofio y rhai sydd mewn gwendid, y rhai sydd methu bod yma hefo ni bore yma. Ac yn gweddio dy fendith di ar y rhai sydd yn gwrando o adra. Felly, bydd hefo ni yn enw ac yn hyddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Felly, yn emyn gyntaf ni, ydy molar ior fy enaid i. A ddolaf y sanctaidd, dwi'n siŵr iawn sut wythnos ydych chi wedi gael, efallai bod i wedi bod yn wythnos braf a hawdd, ac neu efallai y bod chi wedi cael wythnos anodd ohoni. Ond dyma'r alwad i ni i foli'r arglwydd beth bynnag yn sefyllfa ni. Felly gan i gyd addoli, molar ior fy enaid i, a ddolaf y sanctaidd un. Gyda'm nerth i gyd fy enaid i, a ddolaf y sanctaidd un.
plant am ddod ymlaen. Haia, sut ydych chi bore yma? Ydych chi'n iawn? Dwi'n gwybod mae trio na chi bore yma. Ti'n mystel lawr els? Reit, ta. Dwi'n yn siŵr os ydych rhieni chi yn eich mesur chi, ond dwi yn licio mesur ym mhlant i weld os ydyn nhw'n prifio ac yn altro. Mi oedd yr hen bobl arfer deud, os di rhywun tyfu'n dda, bod nhw'n prifio fatha ciw gwydd, ac wedyn mae rhywun yn gallu gweld y plant yn tyfu. A beth sydd gen i yn tŷ ni ydy hwn, reit ta, gan i weld. A mae'n dweud, I am as big as. A mae'n bob math o wahanol bethau yn fama sydd yn deitha chi. Wrth i chi dyfu, da chi mor dal a rhywbeth. Felly, os wnawn ni cael y lluniau i fyny gynnwch chi, Caleb. Reit ta. Pam gath Ania i'w geni, yn ôl hwn, roedd i'r un taldra neu'r un maint a leprechaun. Y cradur bach efo gwallt coch a'r dillad gwyrdd. Os rhywun wedi gweld yr leprechaun? Da chi wedi gweld leprechaun? Mewn ffilm? Oce, dwi'n falch bod chi wedi gweld mewn ffilm. Yn Goedwig yn Bala? A na dwi'n gobeithio welis di'r un pan mis di ar dy wyliau i Iwerddon. Felly mi oedd Ania maint leprechaun. Dwi'n falch o ddweud bod Ania yn tyfu. Mi oedd Aran, mae Aran yn chwerthin am y leprechaun, mi oedd o'r un maint a pygmy goat, yr gafr bach yna yn fanno. Dwi hefyd yn mesur yn hun. Dydw i ddim wedi tyfu yn ddiweddar iawn. Dwi wedi mesur yn mam yng Nghyfrath. Mae mam Serad un maint a blwch postio coch traddodiadol. Felly pan dwi'n gweld blwch coch postio, dwi'n meddwl am yn mam yng Nghyfrath. Mae'n had yng Nghyfrath i'r un maint a Bonnie Prince Charlie gyda llaw. Ond dwi'r un maint a un o hein, dydy hwn i'm yn lun da o'n fama. Be di ein ydy'r terracotta army, felly flynyddoedd maith yn ôl, cannoedd o flynyddoedd yn ôl, mi nath yna ymerawdwr yn China, pan oedd o'n gwybod bod o'n mynd i farw, ac oedd o'n poeni am beth o'n digwydd wedyn. So be nath oedd creu byddin o gannoedd o filwyr wedi wneud o glai yn maen tŷ, o gwmpas i fedd o. Ac os ewch i China, maen nhw wedi darganfod yr bedd a mae'r holl soldiers ma'n sefyll. Dim lot o iws mewn ffeit, ond maen nhw'n fawr ac yn frawychus. Mae Elain di cael, dwi wedi basio di, ynddo. Ti'n faint mor dal ti heddiw? Ti di maint a wheelie bin. Oce, gyda llaw. So, na ni mesur y gweddill ohonach chi. Mae bo math o bethau yn fama. Os ydy rhywun maint a handlen drws, neu King Penguin, neu Dracula. Os da chi drost 190 centimetr, mi ydych chi yn swyddogol yn gawr. Dim ond 300 o bobl sydd drost 190 centimetr. Reita. Dwi'n gofyn, dwi'n dweud mae'r bobl sydd yn y ffrynt yma yn aml iawn yn gofyn cwestiynau i chi. Ond da ni'n mynd gofyn lot o gwestiynau i'r oedolion. Ond mae'r Beibl yn deitha ni, y dylia Cristion dyfu. Y dylia Cristion dyfu. Ond tyfu yn debycach i pwy? Da chi ni ofyn i hein? Neu da chi'n meddwl bod chi'n gwybod yr atab? Eisiau gofyn iddyn nhw. So mae disgwyl i'r Cristion dyfu, ond yn debycach i pwy? Iesu Grist, Iesu Grist. So mae'n edrych felly, wrth gwrs, mae rhywun yn gobeithio fydd Ania'n tyfu'n dalach na leprechaun, a mae ar y trywydd iawn, ond i Jane, i Murph, i Rebecca, i Finna, mae disgwyl i ni dyfu i fod yn debycach i Iesu Grist. A'i ddim talach na'r terracotta army. Yn anffodus, mae Harry'r wythfed, mae o 2 centimetr yn dalach na fi. Efalla, fyddai fi fita mwy ac efalla fyddai i fi fod mor llydan a fo. Ond diolch am rand, ond cofiwch, mae'r Cristion i dyfu i fod yn debycach i Iesu Grist. Gret, yw'ch chi'n mynd i ista lawr.
Wel, i rywun ddod yn debycach i Iesu Grist, mae rhaid ni sylweddoli be mae Iesu Grist wedi wneud drosta ni. A dyma ydy sylwedd yn emyn nesa ni. Iesu Grist, myfyriaf a'r daberth di. Ildes di bopeth a marw i mi. Ydy, fydda ni'n mynd yn syth o'r emyn yno ar ôl substitution bach sydyn, Hywel am Ann, ac wedyn yn cael ni Iesu fy ngwaredwr i, mae dy lygad hardd fel fflamau tân. Felly, gyntaf, Iesu Grist myfyriaf a'r daberth di.
Diolch yn fawr. Os oes gennych chi eich Beibla, gwna i ofyn hefyd i Caleb roed hwn ar y sgrin i ni, mi fyddan ni'n edrych yn arbennig ar lythyr Paul i'r Colosiaid, a mae gen i ddau ddarlleniad digon byr, a mae'r cyntaf yn dod o'r bennod gyntaf adnodau 9 i 23. Ac yr teitl yn yr Beibl Cymraeg newid ydi person a gwaith Crist. Da ni wedi canu am berson a gwaith Crist. Ac wrth gwrs, da ni ar drothwy gweithgareddau'r ha. Cofiwch am yr ymgyrchoedd yn yr Eisteddfod Genedlaethol, y sioe fawr, yr cynadleddau Aberystwyth, gwersylloedd yr ifanc a nifar o bethau eraill trwy yr wlad. Wrth gwrs, beth ydy pwrpas yr holl weithgareddau hyn? Os gynnyn nhw un nod gyffredin, wel oes wir. Annog bobl i gymryd sylw arbennig o Iesu Grist. Nid o grefydd, ond o Iesu Grist. A trio cael bobl hen ac ifanc i ofyn y cwestiwn mawr na, pwy yw Crist a be nath Iesu Grist. Felly cofiwch Steffan a Rebecca a'r eraill na nid cadw Steffan yn brysur ydy'r pwrpas, ac nid i wallt Rebecca fod yn disgyn allan hefo'r stres, ond cyflwyno bobl i Iesu Grist. A dyma mae Paul yn ei wneud yn fama. Felly person a gwaith Crist. Oherwydd hyn, o'r dydd y clywsom hynny, nid ydym yn peidio a gweddio drosoch. Deisif yr ydym am i chwi gael eich llenwi trwy bob doethineb a deall ysbrydol ac amgyffrediad o ewyllus Duw, mwyn i chwi fod yn deilwng o'r arglwydd a rhyngu ei fod yn gyfan gwbl, gan ddwy'n ffrwyth mewn gweithredoedd da o bob math a chynyddu yn eich adnabyddiaeth o Dduw. Yr ydym yn deisif ar eich chwi gael eich grymuso a phob grymuster yn ôl nerth ei ogoniant ef, i ddyfalbarhau a hir ymaros yn llawen ym mhob dim, gan ddiolch i'r tad. Yr hwnach gwnaeth yn gymwys i gael cyfran o etifeddiaeth y saint yn y goleuni. Gwaredodd ni o afel y tywyllwch a'n trosglwyddo i deyrnas ei anwyl fab. Yn yr hwn mae'n ei brynedigaeth sef maddeuant ein pechodau. Hwn yw delw'r Duw anweledig, cyntafynedig yr holl greadigaeth, oherwydd ynddo ef y crwyd bob peth yn y nefoedd ac ar y ddeiar, pethau gweledig a phethau anweledig, gorseddau, arglwyddiaethau, tywysogaethau ac awdurdodau. Trwyddo ef ac yn ei fwy nef y mae pob peth wedi ei creu. Y mae ef yn bod cyn bob peth, ac ynddo ef y mae pob peth yn cyd sefyll. Ef hefyd yw pen y corff, sef yr eglwys, ef yw'r dechrau, y cyntafynedig o blith y meirw, i fod ei hun yn gyntaf ym mhob peth. Oherwydd gwelodd Duw yn dda i'w holl gyflawnder breswylio ynddo ef, a thrwyddo ef ar olwyd heddwch trwy waed ar y groes i gymodi bob peth ag ef ei hun, y pethau sydd ar y ddeiar a'r pethau sydd yn y nefoedd. Roedd eich chwythau ar un adeg wedi ymddeithrio ac yn eliniaethus eich meddwl a chwythredoedd yn ddrwg, ond y nawr fe'ch cymododd yng nghorff ei gnawd trwy ei farwolaeth, i'ch cyflwyno'n sanctaidd a di-fai a di-feddl ger ei fron. Ond mae'n rhaid i chwi barhau yn eich ffydd yn gadarn a diysgog a pheidio symud oddi wrth obaith yr efengil a glywsoch. Dyma'r efengil a bregethwyd ym mhob rhan o'r greadigaeth dan y nef. A'r efengil y deith i mi Paul yn weinidog i ddiweld wedi Duw bendithio y darlleniad yma i ni ac wrth i ni wrando. Da ni wedi ganu emyn arall rwan, a mae'n emyn oedd yn amlwg iawn i ni yn ystod, neu geiriau'r emyn yn amlwg iawn i ni yn ystod y tymor diwetha. Iesu, rwy ti'n ddigon. Da ni'n cael yn fama wedi'w grynhoi yr holl resyma pan bod Iesu yn ddigon i ni.
gawn ni weddio. Arglwydd, da ni'n diolch am y geiriau yma. A da ni'n diolch am Iesu Grist. Da ni'n diolch y bod ne fod i ni gael yn ail greu trwyddo fo. Ac arglwydd, da ni'n gofyn i chdi bore yma, trwy'r ysbryd glân, i wneud dy waith yno ni. Arglwydd, da ni'n gofyn y fydd i di yn sancteiddio ni i fod yn fwy tebyg i Iesu Grist. A da ni'n diolch am y gobaith, y cawn i fod yn debyg iddo fo, y cawn i fod yn debyg i'r un sydd yn decwch nef y new pan ddaw'r deyrnas yn ei chyflawnder. Felly arglwydd, da ni'n gofyn y fydd i di hefo ni, wrth ni astudio dy air di bore yma, yn enw Iesu Grist. Amen. Reit ta. Wel, chydig bach o sylwadau agoriadol am lythyr Paul at y Colosiaid. Wrach i ddeud yn gryno iawn, mae'n rhoi crynodeb, summary, gwerthfawr o'r hyn y dylai Cristion ei gredu ac hefyd sut y dyla'r Cristion fyw. A dyna dwi am i ni wneud bore yma. Da ni wedi edrych ar ddarlleniad sy'n sôn am be ddylai'r Cristion gredu, a mi na ni hefyd darlleniad bach byr yn edrych ar sut y dylai Cristion fyw. Ac mae o'n rhoi rhyw grynwad taclus i ni o'r hyn y fydd ni'n edrych arno fo yn Efengil Ioan, bod Iesu yn ddigon. Ambell beth ynglyn â Paul yr awdur a'i berthynas â'r Colosiaid. Dydy o ddim wedi ymweld â nhw, dydy o ddim yn ei adnabod nhw, nid fo wedi sefydlu'r eglwys, gŵr arall o'r enw Epaphras, a dyn ni'n cael sôn amdano fo. Ond mae'r ffordd yma Paul yn sôn amdano y Cristnogion yma, dydy o ddim yn ei adnabod, yn gynnes ofnadwy. A pan mae'n edrych ac yn astudio y llythyr at y Colosiaid, yn edrych ec yn sefyll allan i mi. Mae o'n lythyr cynnil iawn. Dydy o ddim yn lythyr hir, so ni'n annog i chi edrych arno fo, da chi ddarllen o mewn un sitting felly. Mae o'n gynnil, concise felly, mae o'n gynnes ac mae hefyd yn galonogol, felly'r tair ec yno. Yn y cefndir mae yna gysgod athrawieithau gau. Mae'n amlwg bod yna rei yn y cefndir yn pwysleisio bod angen defodau crefyddol ychwanegol ar ben Iesu Grist. Bod yna rei hefyd yn darchafu angylion a gweledigaethau. Ydy mae Iesu'n ddigon ond ddim cweit. Felly mae yna beth yn y cefndir sydd yn tanseilio gras Duw yn yr Efengil. A be mae Paul yn llwyddo i wneud mewn ffordd gynnil iawn ydy pwysleisio rhagoriaeth Iesu Grist, mab Duw. Ydy mae o wir yn ddigon i chi. Da chi'n cofio mi nath Iesu yn Rhydedd benod 10 Mathew gyfelypu y deyrnas fel hedyn mwstad. Os gai gyfelypu llythyr Paul at yr Colosiaid at blanhigyn o fath, mi fyddwn ni'n gymaru fo i'r avocado. Diolch yn llawer i edrych arno fo, ond mae o yn llawn maeth. Beth ar rhywun dweud, calorifically dense and highly palatable. Mae yna lot yma, bod o ddim yn lythyr hir iawn. Mae Debs wedi methu'r cyfeiriad yna at yr avocado gen i. Felly, lot yna fo, ac mae o werth edrych arno fo. Mae o'n gynnes oherwydd mae o'n llawn o adroddiadau da am ffydd a chariad y Colosiaid. Maen nhw wedi cyrraedd Paul yn y carchar yn Rhufain, a mae Colosia yng nghanol Twrci heddiw yma. Mae o hefyd yn gweddio drostyn nhw, ac mi oedd o mor hyfryd. Dwi'n falch bod Gwyl a'r hogia yma bore yma, achos oedd o mor hyfryd cyfarfod dyrrienni di wythnos diwetha. Ac ges i sgwrs efo nhw ar y diwedd, ac be oedden nhw'n dweud, mae o mor hyfryd cael rhoi gwynebau i'r bobl dwi wedi glywed amdano fo. Eirin, dwi wedi bod yn gweddio drosta chi. Dwi'n gweddio dros eraill. Cofiwch fi at eich gwraig chi. Mae hwn wedi bod yn gweddio amdano fi. Mae'n gwybod yn enw i.
Dwi'n gwybod sut o'n i'n edrych, ond mae wedi clywed amdana ni oherwydd mae rhaid gwyl bod chdi'n rhoi adroddiadau. Da, diolch i ti. Ond oedd hynny'n haroi o'n i'n bod yn edrych ar Colosiaid a wedyn siarad efo rhieni gwyl. Da ni wedi adnabod chi'n barod, da ni'n clywed amdana chi, a mae o'n hyfryd gallu rhoi gwynab i'r bobl yma, da ni'n clywed amdanyn nhw, ond da ni ddim yn ei adnabod nhw. Felly, mae o'n lythyr cynnes. Ac wedyn, mae o'n lythyr calonogol, ac hennod 2, ddechrau pennod 2, mae Paul yn dweud, oherwydd rwyf am i chwi wybod cymaint yw fy ymdrech drosoch chi a thros y rhai sydd yn Laodicea, a phawb sydd heb fy ngweld wyneb yn wyneb. Fy nod yw ei calonogi a'i clymu ynghyd mewn cariad, iddynt gael holl gyfoeth y sicrwydd y daw yn sgil dealltwriaeth ac iddynt am gyffredu'r gelwch Duw, sef Crist. Yno ef y mae'r holl drysorau doethineb a gwybodaeth yn guddiedig. Rwyf yn dweud hyn rhag i neb eich arwain a'r gyfeilion a'i hymadro tywyllodrus, oherwydd fy mod yn absennol yn y cnawd, rwyf gyda chwi yn yr ysbryd yn llawenhau wrth weld eich rhengoedd disgybledig a chardernid eich ffydd yng Nghrist. Efallai bod ni ddim yn rengoedd, ond da ni'n blatŵn yma bore yma yn tydan, ac mae Paul yn ei annog nhw ac yn llawenhau. A beth dwi'n licio yn arbennig ydy, diolch yn edrych ar y broblem, yn hytrach na sôn amdan beth ydy'r, da ni'n siŵr am beth ydy'r gau athraweithio. Mae'n yw gyfeirio wrth basio, ond beth sy'n wych ydy, mae'n troi golwg y credinwyr at Iesu Grist. Ie, da chi wedi clywed y peth yma, ond edrychwch ar Iesu Grist. Dyna bydd yn sortio y dryswch yma sydd gynnwch chi. Felly mae'n cael dwi'n mynd i dwrdio nhw, mae'n i calonogi nhw i edrych ar Iesu Grist. Felly, dyna ni fel sylwadau agoriadol. A beth dwi am i ni wneud rwan yn y 10 munud nesaf yma di edrych ar berson a gwaith Crist ac wedyn yn gryno yn ola edrych ar sut yma, y person yma, Iesu Grist yn rhoi cyflawnder bywyd i'r rhai sydd yn rhoi i gobaith ynddo fo. Felly, na ni sôn rwan amdan y darn da ni edrych arno fo'n barod. Does na ddim PowerPoint slides, ond os oes gynnwch chi'r darllenydd o'ch blaenau chi, mae hwnnw llawer gwell na unrhyw PowerPoint slides gen i. Ac i symud o Colosiaid i lythyr arall, beth yn haroi wrth darllen o gwmpas y peth yma. Mae y llythyr at yr Ebriaid yn annog gynulleidfa rhai sy'n gwrando ar y llythyr, neu rach ni ddarllen o, a dwi'n dweud, ystyriwch apostol ac offeiriaid ein cyffes ni, sef Iesu. Mae yna wahanol eiria am ystyried yn y iaith wreiddiol, yn ôl y sôn, yn yr un ffordd yn Gymraeg, sy'n ni'n dweud adnabod a gwybod, ond yn Saesneg, fydda rhywun ond yn dweud, I know gwyl, and I know that is a chair, yn hytrach na dwi'n gwybod na cadar di honna a dwi'n adnabod gwyl. Ac yn y iaith wreiddiol, mae'n wahanol ystyria i ystyried. Ac pan mae awdur y llythyr at yr Hebreaid yn dweud ystyriwch apostol ac archoffeiriaid ein cyffes ni, sef Iesu. Mae'r ystyried hwn yn ystyried sydd fwy amla'n cael i'w defnyddio wrth sôn am seryddwr yn syllu ar y ffurfafen, yr telescopic view, edrych ar yr holl panorama. Ac o'n i'n meddwl, i ddiwedd dyma da ni'n gael gan Paul yn ei lythyr at y Colosiaid, i radda panoramic view o pwy ydy Iesu. Felly mae o'n cyflwyno person a gwaith Crist i'r saint yn Colosia, ond mae hefyd yn siarad i ni heddiw. Ac felly mae gofyn ystyried Iesu Grist yn ofalus, ac hefyd dod i benderfyniad yn ei gylch. Teitl yr gyfres, fe fydd Steffan yn pregethu oedd, Iesu rwyt ti'n ddigon, ond mae'n ei gwestiwn marc ar y diwadd yna. Felly mae'r darn da ni ddarllen yno fo o benod gyntaf, adnod 9 i 21, yn rhoi rhyw panorama i ni o oruchafiaeth a chyflawnder a'r glwyddiaeth sofran Crist. Wel, mi ofynnwyd i rywun un tro, Cristion, pam wyt ti'n Gristion?
Ac mi roddodd y Cristion ateb moel, ateb digon diaddurn, ond dwi'n teimlo'n ateb gwbl onest. A dyma i ateb o. Mae gen i ddau reswm. Yn gyntaf, prinder dewisiadau da eraill. The lack of good alternatives, ond yn bennaf oherwydd yr Iesu. Felly mae'n ffydd ni wedi seilio ar y person mae Paul yn ei ddisgrifio mewn ffordd panoramig. Felly, be mae Paul yn ei ddeutha ni am Iesu Grist? Felly, ambell bennawd i ni, felly, fod i arglwydd datguddiad yn Nghrist, mae'r Duw anweledig wedi cael ei ddatguddio yn llwyr ac wedi i'w ddadlennu. Felly, da ni'n gweld hynny yn adnod 15. Hwn yw delw'r Duw anweledig. Yn y Beibl, da ni'n aml yn meddwl bod yn aml mae delw yn cael ei gyfeirio at fel rhywbeth drwg, ond yn yr achos yma, nid sôn amdan rhywbeth wedi'w greu, rhyw terracotta soldier, ond na bod Iesu Grist yn dduw ac yn ddyn hefyd. Felly, dyma ni dduw y Duw anweledig yn gwneud ei hun yn hysbys yn Iesu. Yn ôl awdur llythyr at y Bryd, yw disgleiddeb gogoniant Duw ac y mae yn wir lun ei berson. A beth sy'n drawiadol ydy bod Duw y Beibl yn Dduw sydd yn dod i chwilio amdana ni mwyn ni i gael o. I ymchwil o amdano ni yw achos yn ymchwil ni amdano fo. Yn y Beibl, nid hanes bobl wedi gafael ar Dduw da ni'n gael, ond hanes bobl yma Duw wedi cael gafael yn nhw. Dwi'n meddwl amdan Abraham, gwahanol bobl yn yr Hen Testament, ond hefyd yn nghyfnod y Saint, yn nghyfnod y Testament Newydd, ond hefyd yn cyfnod ni. Felly mae Iesu Grist yn arglwydd datguddiad. Nesa mae o'n arglwydd y greadigaeth, a da ni'n gweld hynny yn adnod 16, lle oherwydd yno crwyd pob peth yn y nefoedd ac ar y ddaear. Fod i gair Duw, mi oedd o'n gyfrwng, creu y nef a'r ddaear. Mae'r pethau hardd da ni yn ei weld, natur ac ati, yr creu yn datgan i arglwyddiaeth o. Felly, arglwydd datguddiad. Da ni'n gweld wyneb Duw yn Iesu Grist. Mae'n arglwydd ar y greadigaeth. Ond mae hefyd yn arglwydd am seroedd, a da ni hefyd yn gweld hynny ym Mhenod 16, lle mae Paul yn dweud, mae'r testyn yn fan iawn i rywun sy'n rhyw sbectol. Mae o'n gyntaf mynedig ar y ddear, pethau gweledig a pethau anweledig, gorseddau, arglwyddiaethau, twysigaethau ac awdurdodau, trwyddo ac ei fwyn mae pob peth wedi ei greu. Felly, codiad a chwimp yr gorseddau yma, arglwyddiaethau yma, maen o dan i'w awdurdod sofran o. Mae bob un datblygiad yn hanes sy'n yn gyfyngedig i ewyllus mab Duw. Ac wrth gwrs mae Cristnogaeth yn ffydd hanesyddol. Iesu ydy'r person mwyaf arwylacol a'i ddaeth i'r byd erioed. Mae o wedi rhwygo y canrifoedd, a bellach ar draws y byd, neu rhan helaeth o'r byd, da ni'n mesur y blynyddoedd a'r canrifoedd oddi wrth ei ddyfodiad o Saer o Nazareth. O ran statws, Saer o Rhiwlas. Mae o'n rhyfeddol yn tydi. Ond efallai fwy na hynny, mae'n hanes personol i a chi wedi ysgrifennu gyndo fo hefyd. Felly mae'n arglwydd yr amseroedd. Mae o'n arglwydd hefyd ar sylwedd. Mae o'n dragwyddol. Da ni'n gweld yn adnod 17, y mae cyn bob peth ac ynddo mae pob peth yn cyd sefyll. Mae bob peth, a pwrpas bob peth, yn ei ddyrchafu fo. Mae pob peth yn cyd sefyll
ynddo ef. Mae hynny'n drawiadol ofnadwy. Ac wedyn, wrach, yn llai haniaethol, mae o yn arglwydd neu'n ben ar yr eglwys. Da ni'n gweld yn adnod 18. Ef hefyd yw pen y corff, sef yr eglwys. Mae'n ddrwg yn ni siomi rhai, nid Dafydd Job ydy pen yr eglwys. Nid bod ydy ymddeol, ond na, Iesu Grist ydy pen yr eglwys. Nid unrhyw wnidog y fydda ni'n gael i ddod i fod yn isfugail i'r bugail mawr ydy pen yr eglwys, ond Iesu Grist. Fod i'r brenin gorseddog, a mae bob beth da ni'n neud, bob aelod, bob digwyddiad, bob cwrdd bora, yr gwaith efengylu ag ati i gyd o dan i'w arglwyddiaeth gariadus o. Wrth gwrs, cymdeithas ydy eglwys, ond mae gynnon ni arweinydd, a mae hwn yr anweirnydd ni Iesu. Mae o'n ofalus, mae o'n ddigymar, mae o'n ddibechod. Da ni'n gwybod bod arweinwyr yr eglwysi yn methu ac yn syrthio, ond mae y gwir bos. Dydy o ddim yn methu. A mae o'n gallu'n cyfarwyddo ni ac yn darparu ar gyfer yn holl anghenion ni. Mae gynnon ni anghenion fel eglwys, wrth gwrs mae gynnon ni anghenion personol, mae gynnon ni anghenion fel eglwys. Yr adeilad, fydda ni'n hoffi galw rhywun i ddod yn wnidog arnom hefyd. Ond yn ystod yr interregnum yma, lle da ni'n ddigartra ac yn ddi-wnidog llawn amser, mae rhaid ni gofio, mae gynnon ni yr arglwydd Iesu Grist. Fo ydy yn bos ni. Mae hefyd yn arglwydd bywyd, a da ni'n gweld hynny hefyd yn adnod 18. Ef yw'r dechrau y cyntaf anedig o blith y meirw i fod ei hun yn gyntaf mhob peth. Trwy esgyfodiad buddugoliaethus mae o'n gyntaf anedig ymhlith brodyr a chwiorydd lawer. Mae'r Cristion, oherwydd bod o'n credu yn Iesu Grist, hefyd yn gwybod bod o'n gallu cario'r dydd. Mae Iesu yn arglwydd ar fywyd, a da ni'n gallu credu yn bod yn bywyda ni yn y byd yma a thu hwnt yn sicr ac yn saff yn ei ddilo fo. Ac mae hefyd wedi marw drosta ni, mae o'n arglwydd cymod, ac fel da ni'n gweld yn adnod 20. A trwyddo ef ar ôl gwneud heddwch trwy waed ar y groes i gymodi bob peth ac efe hun, y pethau sydd ar y ddaear a'r pethau sydd yn nefoedd. Mae ddioddefiant a'i aberth corfforol yn ddigon. Mae wedi rhoi heddwch i ni trwy ei waed ar y groes. Mae wedi'n symud ni o fod yn eliniaethus at Dduw, ac mae wedi'n gwaredu ni, ac wedi'n prynu ni, ac wedi rhoi maddeuant i ni i'n pechoda ni. Wel, so dyna ni yr panoramic view, yr holl gyfoeth mae beth yma Paul yn ei ddeud amdan pwy ydy Iesu Grist. Ond sut fedra ni brofi bod y pethau hyn yn wir am Iesu? Wrach bod y sceptic yma yn meddwl, wel, sut fedra ni brofi bod y pethau am Iesu yn wir? Maen nhw'n bethau aruthrol yn tydan dweud bod Duw wedi dod yn ddyn mwyn achub bobl fatha ni. Ond sut ydyn ni brofi bod Iesu Grist wedi'n gwaredu o'n pechod i fywyd fel plant Duw? Ddeud y gwir, fedra ni ddim mwy profi hynny na profi bodolaeth Duw. Yr unig ffordd i brofi bod Iesu Grist yn achub yw trwy gael, swn i'n dweud, trwy gael yn achub yn hunan ganddo fo. Fedra ni wybod yr athrawieitha, ond person diethyr, person estron fyddach chi i'r arglwydd Iesu Grist, os da chi ddim, person estron a diethyr fydd yr arglwydd Iesu Grist, os da chi ddim wedi profi i waith o yn eich calon chi. Felly, ni wybod y ffeithiau amdano fo, ond i wybod os ydy hyn yn wir, mae angen dod at i orsedd o. Ac mae Iesu'n galw bobl ato hynna, dyna di hanfod yr efengil.
Diolch yn galw ni i gytuno a syniadau, ond mae'n galw ni i berthynas bersonol, real, hefo fo ei hun. Felly, i'r rhai sydd wedi dod i'r trothwy yna ac wedi rhoi i'w ymddiriadaeth ynddo fo, mae o hefyd yn rhoi cyflawnder bywyd ac wedyn yn fyr iawn rwan, mi edrychwn ni ar rai adnodau yn mhenod 2 ac wedyn am bersylwad ynglyn â hynny. Felly, Colosgiad 2, adnodau 6 i 15, os gweli di'n dda, Caleb. Y ddwy adnod gyntaf i'r crunch yn fama. Felly, gan eich bod wedi derbyn Iesu Grist, yr arglwydd, dylech fyw ynddo ef, cadwch eich gwreiddiau ynddo, gan gael eich adeiladu ynddo a'ch cadarnhau yn y ffydd fel eich dysgwyd a bod yn ddibrin eich diolch. Gwyliwch rhag i neb eich cipio i gaethiwed drwy ethroniaeth a gwad, hudoliaeth yn ôl traddodiad dynol, yn ôl ysbrydion elfennig y cyfanfyd, ac nid yn ôl Crist. Oherwydd ynddo ef, mae holl gyflawnder y diwdod yn preswylio'n gorfforol, ac rydych gweithiau wedi'ch dwy'n i gyflawnder ynddo ef, ac mae ef yn ben ar bob tywysogaeth ac awdurdod. Ynddo ef hefyd yr enweidwyd arnoch ac enweidiad nad oedd o waith llaw, ond yn hytrach o ddios y corff cnawdol. Hwn yw enweidiad Crist. Cladwyd chi gydag ef yn eich bedydd ac yn y bedydd hefyd fe'ch cyfodwyd gydag ef drwy ffydd yn nerth Duw. Hwn a'i gyfododd ef oddi wrth y meirw. Ac eich bod yn feirwn eich camweddau a'ch cnawd dienwededig, fe'ch gwnaeth chi yn fyw gydag ef, a mae wedi maddau i ni am ein holl gamweddau ac wedi diddymu'r ddogfen oedd yn ein rhwymo i'r gofynion a'n gwneud ni yn ddyledwyr. A mae wedi ei bwrw hi o'r neilltu fe'i hoelwyd ar y groest. Diarfogodd y tywysogaethau a'r awdurdodau a'i gwneud yn sioe ger bron y byd yng ngorymdaeth ei fuddugoliaeth arnynt ar y groes. Dwi eisiau ni rwan jyst edrych ar yr ddwy adnod gyntaf yna nes i'w darllen. Ac beth sy'n taro ni am yr apostolion yng nghyfnod yr Eglwys Fora, wrth gwrs ydy bod gen nhw llawer mwy na dim ond syniadau cywir am Iesu Grist. Mi oedden nhw'n bobl oedd wedi'w achub ganddo fo ac mi oedd yr ysbryd glân ar waith ynddyn nhw. Ac pam dwi'n meddwl amdan Paul, dwi'n tueddu fel amdano fo fel cenhadwr. Dwi'n meddwl amdano fo fel, wraswn i'n meddwl amdan heledd, yn mynd i wledydd pell, i ennill credinwyr, felly yn achos Paul, i blannu egwysi, ac wedyn yn symud i flaen. Ond dim dyma da ni'n weld yn fama. Dwi'n siŵr bod mae hyn yn mynd i fod yn wir yn achos bob un cenad. Ond yn adnod 28 o benod 1, mae gymal bach pwysig yma. Ei gyhoeddi ef yr ydym gan rybuddio pawb a dysgu pawb ym mhob doethinedd mwyn cyflwyno pob un yn gyflawn yn Rhist. Mae o am i'r Cristion newydd eiddfedu. Nid just ticio bocs, ond eiddfedu. I radda bod y Cristion newydd rwan yn rhoi Iesu Grist fel canolbwynt newydd i'w fywyd o. Chwildroi i holl olygwedd o. Ac felly mae da ni wedi cael amdano Iesu'r gwaredwr, ond hefyd Iesu yr arglwydd. Ac un peth wedi dod o'i flaen o gofyn iddo fo yn achub ni, ond ar ôl gwneud hynny, mae eisiau hefyd bod yn arglwydd yn bywydau ni. A does na'm un ffordd arall o dderbyn a chydnabod Iesu, ond fel arglwydd. Cydnabod i'w hawl o i reolaeth llwyr a chyflawn ar yn bywydau ni. Dyna di sail ffydd. Ac oherwydd hynny, mae rhaid i ni ddatblygu a dyfnhau ac atgyfnerthu ac edfedu fel credinwyr a bod yn ddiolchgar am bob peth mae wedi wneud drostan ni. Dydy dod yn nid mater o droi dalen newydd ydy dod yn Gristion, nid self-improvement ydy dod yn Gristion, rhodd ydy o. Donia gras, nid cynnyrch ymdrech yr hunan, ond hefyd bod ni'n dod o dan arglwyddiaeth newydd.
Felly dyma yma, jyst i darllen yr adnodau eto, Colosiaid 2:6-7. Felly, gan eich bod wedi derbyn Iesu Grist, yr arglwydd, dylech fyw ynddo ef, cadwch eich gwreiddiau ynddo ef, gan gael eich adeiladu ynddo, a cadarnhau yn y ffydd fel eich dysgwyd a bod yn ddibrin eich diolch. Wel, mae'r neges yma mynd yn groes i rai o arferion mwyaf hwylus yn hoes ni. Faint ohono ni sy'n licio click and collect? Beth am next day delivery? Mae hwnnw'n reit handi yn tydi. Rhai o'r hogia, genod falle sy'n licio chwarae cyfrifiadur, plug and play. Cynnwyd fel mobile phone. Da ni'n fobol y quick fix, ond dyma da ni'n weld Paul yn deud yn fama. Mae'n 3 pwynt byr bach. Mae Paul yn deud, gan eich bod wedi derbyn, dylech fyw. So, ydych chi wedi derbyn rhywbeth, a mae'n eich fyw fo rwan. Ia. Dyma amod, mae'n amod mawr i bob cynnydd mewn gras. Yr amod ydy bod angen mynd ymlaen yn y ffordd yma o fywyd a cael Iesu Grist yn arglwydd ar yn bywyda ni. Dyna, os da ni'n derbyn o, mae rhaid ni fyw fel rhai sydd wedi'i dderbyn o, ac bod ni'n rhoi yn cymhellio ni'n hunan o'r neilltu, ac bod ni'n gweld arglwyddiaeth Iesu Grist yn cynyddu yn bywyda ni. Felly, fel da ni wedi derbyn, mae angen i ni fyw ynddo fo, a gweld cynnydd ar arglwyddiaeth Iesu Grist yn bywyda ni. Mae Paul hefyd yn yr nodau yma hefyd yn dweud, gadewch eich gwreiddiau, ac wedyn yn gymal gan gael eich adeiladu. A mae'n adnodau hyfryd iawn yn lyfr Jeremia. Jeremia 17:7-8. Ac mae Jeremia yn dweud, bendigedig yw'r sawl sy'n hyderu'n yr arglwydd, a'r arglwydd yn hyder iddo. A mae fel pren a blanwyd ar lan dyfroedd, yn gwthio i wreiddiau'r afon heb ofni gwres pan daw, a'r ddail yn ir, a'r dymor sych ni ffrydera ac ni ffaid a ffrwytho. Ydy gwraidd yn bywyd ni yn estyn at y dyfroedd bywyd? Os gynnon ni gysylltiad bywiol a phersonol a Duw, beth sy'n drawiadol ydy bod y Cristion yn gallu siarad am yr arglwydd Iesu Grist fel person personol. Ac bod hi'n ddyddiau o sychder ysbrydol yn ein gwlad ni, mae'n bwysig bod yn bywyda ni'n estyn at Dduw. A da ni'n gwybod bod yna arwyddion o wyrnu a ffrwyth. Da ni'n gweld o mywyda bobl, a da ni'n gallu gweld o mewn eglwysi hefyd. Felly, mae o'n bwysig i'r Cristion fod yn sincio y gwreiddiau yno'n magu y berthynas hefo'i arglwydd. A dyma mae Iesu'n dweud yn Ioan 15, adnod 4, aroswch yno fi, a minnau yno chwi. Mae Iesu hefyd yn gwreiddio yna ni. Ni ddallu gangen dwi'n ffrwyth ohoni hun heb iddi aros yn y wynwydden. Ac felly'n union ni allwch chwythau heb i chwi aros yno fi. Ac wedyn yn ola ar yr ddwy adnod bach yma, mae Paul yn dweud, cadarnhau yn y ffydd fel eich dysgwyd. Mae syniadau'r oes yn gwasgu arno ni, a maen nhw'n gallu cael dylanwadau cudd ar y magweddiad ni tuag at yr Efengil. Ac felly mae rhaid i ni fod fel Cristnogion i feddu dealltwriaeth llawnach o'r gwirionedd mae nath o leio yn bywyd ni. Mae rhaid ni fod yn ymroi i drio amser hefo yn gilydd, yn astudio y gair. Ac wedyn wrth gwrs, o feddiannu bywyd, mae angen i ni i'w rannu fo. Wrach cwestiwn yn gymaint i fi ac i unrhyw un arall, ydyn ni'n dewis ac yn deithol pa agweddau o'n bywyd, pa yn amser ni, yn adnoddau ni, yn gallu ni, mae Iesu yn arglwydd arnyn nhw. Dydy Iesu ddim yn gofyn am selective commitment, mae'n gofyn amdana ni, mae eisiau bod yn arglwydd arnyn ni. Fel bod ni wedyn yn gallu deud fel Paul yn ei lythyr at y Philippiaid, y mod ni yn cyflymu at y nod. Felly,
mae cydnabod Iesu yn waredwr, nid mater o raddio ydy hyn, wrth i ni dod i bwyso mwy arno fo, y dylen ni fod isio trio mwy o'n amser ni hefo fo, isio mynd yn dyfnach. Da ni'n nghanol sermoniau graddio yn y brifysgol, handshake, hwyl fawr, gewch chi e-byst yn gofyn am bres gynnon ni, ond dyna ni. Ond mae Iesu am i ni o ddod i'r bywyd parhau mynd yn dyfnach. Mae fatha reidio'r beic, os ydych chi'n stopio, ydych chi'n disgyn, mae rhaid mynd yma. Dyna mae'r wers maen nhw'n rhoi i Elain, pedla, fel ffomia, ei di yn dyflaen fel yna. Wedyn ni gloi yn sylwadau terfynol i. Wel, dwi wedi wrach gosod her ynglyn â pethau dda ni fod yn ei wneud, ond beth bynnag yn beia a'n hesgylistod ni, mi wneith o ddim yn gadael ni. Mae hynna'n gysur. Bod i ddim yn trio digon amser yn troi ato fo. Gallai rhywun fynd i fwy o gyfarfodydd ag ati. Dydy Iesu ddim yn gadael ni. Fel mae o'n deud ar ddiwedd Efengyl Mathew, rwy fi gyda chwi yn wastad hyd ddiwedd amser. Dyna a ddewid yr arglwydd Iesu Grist i bob un sy'n credu ac yn galw arno fo. Dwi'n di orffen efo stori bach, stori mewn llyfr dwi wedi'w gael yn ddiweddar am how to be a resilient Christian. Dwi'n cofio un o'r derm, ond mae'n dan resilience fel Christian. Ond mae'n stori am long a chriw mewn trybini ar y môr. Ac yn y stafell injan, yr engine room, mae'r dynion yn cael eu taflu o ochr i ochr wrth i'r llong o gwyddo a gwiro. Ac mae'r dynion yn poeni yn arw na fydda'r llong na nhw yn goroesi. Maen nhw reit yn y gwylod a'n cael eu taflu o gwmpas. A mae un o'r dynion yma yn penderfynu mynd i fyny at bont liwio y capten, the Captain's Bridge, i weld sut oedd pethau yn argoeli. Oedd yna unrhyw obaith iddyn nhw yn y storm. Wedi gweld y capten, dyma wedyn ddychwelyd i lawr i berfeddion y llong a togia stafell yr injan. Roedd y llong yn mynd i fod yn iawn, bod y storm mor ffyrnig ag erioed. Sut fedri di fod mor sicr, gofynnodd yr hogia yn y stafell injan. Fi Iesu i fyny at bont y capten, medda'r boi bach. Mi weles i ei wyneb, roedd gwên arni. Mae'n capten ni heddiw yma yn gwenu arnom ni, beth bynnag ein amgylchiadau ni. Mae'n yn cynnal yn y storm ac yn abal i ddod â ni thrwyddi os nawn ni ymddiried ynddo fo. Boys yr engine room yda ni, nid y capten. Gadewch i'r capten liwio yn bywydau ni. Ac wrth gwrs, ar ôl i ni gyrraedd y porthladd, mi gawn ni wledda hefyd wrth fwrdd y capten, fel da ni'n darllen yn niwedd llyfr datguddiad. Ni fydd dim mwyach dan felltith. Yn y ddinas bydd gorsedd Duw ar oen a'i weision yn gwasanaethu. Cant weld ei wyneb a bydd ei enw ar ei talcennau. Ni bydd nos mwyach ac ni bydd arnynt angen na gola, lamp na gola hael, oherwydd y bydd yr arglwydd Duw yn ei goleuo a byddant wynt hernasu bythoedd. Felly, da ni'n saff yn y storm, ond da ni hefyd yn gwybod gan ei fita wrth fwrdd y capten. Felly, yn byd ni, nid relaxation techniques sydd yn rhoi gwir orffwys, ond gwyneb y capten. Da ni'n gallu gosod yn beichia arno fo, ac hefyd dangos i'r byd o gwmpas bod Iesu, neu bod Crist gyda ni, a bod Duw y Crist yn real iawn. A dwi'n orffen efo gweddi gan Robert Louis Stevenson. Awdur wrth gwrs Treasure Island a'r llyfr Kidnapped, lle mae David Balfour ac Alan Breck Stewart yn cyfarfod ei gilydd yng nghanol llong ddrylliad.
Mi oedd Robert Louis Stevenson wedi fagu mewn teulu Cristnogol, wedi cilio, ond wedyn ar ddiwedd ei oes, mae'n cyhoeddi rhai gweddiau. Ac mae'n sgwennu llythyr at ei dad sydd yn, dwi'n cofio'r union eiriad, ond dweud, efallai dad, sa'ch di ddigon bodlon efo sut mae pethau arna i rwan. Ond dyma mae o'n dweud. Felly gan i weddio wedyn, a'n syth i mewn i'n emyn ola ni. Felly gweddiwn ac eto geiriau Robert Louis Stevenson ydy hyn. Caniatani o arglwydd, y breindal o hapusrwydd mewnol a'r tawelwch o ddaw o fyw yn agos ata ti. Adnewydda o'n mewn bob dydd y teimlad o lawenydd, a chaniataeth ysbryd glân fyw yn ein calonnau fel y gallwn wynebu bywyd a'i holl finderau a'i damweiniau gyda dewrder a chalon garedig, gan roi'n diolch bob amser am bob peth trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Felly'n emyn ola ni i orffan, ymau i'n waredwr Iesu Grist fab Duw, gwerthfawr oen ei dad, Mesia, sanctaidd yw. Ac wrth gwrs, bennill ola, yna caf ei weled rhywddydd yn y nef, gan i weld dop yn y porthladd. Amen.